Kilang phidi kula. Bas. Belai khe hambai. Chwng tini Tirthomuk je jaga mela wngo, a jaga o visit khainani bagwi phailaijak. Oro tabok kwtal kwtal project khainani bagwi open market shed, nini jatri shed, nini dak bungalow, tei bo oro bridge swnamnani bagwi total 15 crore ni project oro sanction wngjak. Chwng bono biyang biyang bahai khe khainai, bono nainani bagwi chini o amchaini borom gwnang EM Rajesh Tripura tongo, tei bo chini oro Tirthomuk New Gomti ADC village ni chairman bo tongo. Phai sok phaijak chini chief engineer, executive engineer, tei bo Korbuk SDM ni officer rok bo phai sok phaijak. Hingke chwng oro proper omo khaiwi maintain khaiwi bahai khe mela o chini mela phainai rokno bahai khe subida rwi mano, karon jotono sio omo pobitro sthan, Tripura ni kaisa pilgrimage jaga. Oro jotono bosoro waisa waisa janja ma pha thwimani, bekereng rok khibinani bagwi tei puja khainani bagwi jotono bosoro waisa waisa phaio. Phiya ba chwng o jaga nugo kwbangma mane proper facility kwrwi, toilet ni bebostha kwrwi, lama ni bebostha hamya, solar light rok kwrwi, electricity aswk kaham wngya. Hani bagwino chwng tini oro jaga no twiwi project rohormani, hwnkhe project sanction wngkha. Bono chwng daiti daiti no je jaga mela wngya khosani samung painai je bono hwnkhe chwng immediate no samung chengnai. Je jaga paimaya jat no hwnkhe narwgwi o mela paimani yagulo chwng tangnai, omo hai khe chwng khaijak. Oro solar light wngnai, nini lama footway bo kaham khe swnamjaknai, gallery, pilgrimage rokni achogwi mela naijaknai, bo bo swnamjaknai, toilet bo swnamjaknai, public toilet, bridge swnamjaknai, omo hai khe chini dak bungalow swnamjaknai hai khe belai omo project kotor. Chini bubagrani netrite chwng ADC haphango phaimani yagulo no chwng omo step namani je chini bubagra oro jaga pilgrimage phainai rokno bahai khe sep roi manai, karon oro sudu chini national simi ya, international, Bangladesh ni bo kwbangma oro jaga pilgrimage phaio. Borok phaiwi oro kisa bathakmani porjonto jaga kwrwi wngo. Hinkhe botorokno naiwi no chwng tabok oro jaga teibo twma khaijaknai tong, bono bo nailai phinai je tak project sanction wngmano chwng daiti no samung cheng rwnani bagwi chini engineer rokno chwng tobowi oro nailai phaikha, borok daiti no estimate rok khaiwi, DPR rok khaiwi tabok samung chenglainai.